Na peb tuaj ua si, muaj ib tug txiv ntxawm thiab ob tug aiv peb tuaj ua si na. Xeem xeem ntawv ces tsis laib ntawv ces ho tuaj ua si na. Nce pob zeb roob tsuas lawm li na. Tob dhau, yog pob zeb ntse dhau. Yog, pob zeb ntse dhau tau luag, mus tsam npleem taw los. Ib tug aiv nyob no, tseem thaij tas zaj tas zog thiab na. Tej roob tsuas hnab ntxhab li no tsis tau tuaj dua thiab, lam nyob npab nuj tab sis tsis tau tuaj dua thiab na. Puas tob xais? Nce ne, cas nce laib mas los. Hnub no peb tuaj thaij nam thiab thaij movie ua ke, npaj saib saib. Qhov no tseem tsis tau txog qhov peb thaij na, qhov no tseem yog qhov mus xwb na. Siab tas tas yom. Tuaj thaij nkauj na, tuaj thaij tus txiv ntxawm cov nkauj, thaij nkauj na. Tsis tau txog qhov thaij na, kav tsij saib mus ib pliag seb peb yuav thaij li cas na. Ua zoo npleem taw thaum koj los hauv no na. Ua ntxhab ib sim yog koj sim saib seb. Ua zoo yog. Ua, tus neb kuv cas pais laib lawm. Nce pob hauv qab tsuas tuaj txog saum no mas txog ib pas siav li. Tob kawg. Ua zoo kawg ces nrov vwg ko no puag hauv thiab. Yog. Saib pob tsuas zoo nkauj tiag tiag na. Lub pob tsuas no nyob rau Nas Khos na. Muaj nroj zoo nkauj thiab yom. Npias maij no. Kho siab kawg roob tsuas no. Siab los siab txaus ntshai thiab na. Ub, tej no puas yuav rov tau ne? Qav xov tooj thaij thiab mas nyuaj dhau. Nce pob tsuas ib hnub no, pob tsuas tob tshaj plaws kho siab kawg cuag tuaj nrov vwg no mas. Kho siab luaj, tsis tau hais ib zaj kwv txhiaj, hais ib zaj kwv txhiaj tso. Nkaus Hmoob kom tsis nrog kuv tuaj nce roob ces kuv ib leeg nce ces nim sab ua luam nce tawm ib ceg fwv los tsis txawm txog mog. Thiab ne, hais cas ne, ib txog ntxiv tso, kho siab nkaus yim hais mas yim kho siab xwb lauj. Hais kiag ib txog ntxiv na. Nkaus Hmoob kom tsis tuaj ces kuv yuav dhia tsua lawm hauv mog. Yuav hais ib txog cas ne, cas hluas nkauj tsis tuaj ces ib leeg xwb hais cas tsis muaj li as. Kav liam tsheb taug kev lawm pem tso. Maj mam na, nej cov nce lawv qab. Tob tau tuaj qhov ntsia hauv ces tob kawg nkaus. Nce puag tuaj txog saum no yog sab tshaj plaws li os. Sab qhua li os. Nce puag tuaj txog saum no ces sab tiag tiag. Tuaj qhov ntsia Lawv cov liaj Hmoob Nplog cov liaj tim ces ho zoo nkauj tiag tiag, xav ywj zees xwb. Txog ntawd lawm, tuaj txog lub roob siab siab na. Txog tom ntej tom mam thaij rau nej saib. Saib tob mus twg, muaj qhov ntuj, qhov zeb qhov tsua tob tas tas lawm. Zoo ntshai kawg nkaus lawm. Tom koj zoo nkauj heev os. Ub, puab yeej ntse dhau los. Ua, cas txaus ntshai dua no na. Tsav ib pliag plam tes qhov no hauv xwb los. Yuav los poob qhov zeb tiag. Ua, tob tiag tiag. Coj nej mus saib seb. Tsis tau los sawv ze thiab ces tuaj pem no xwb na. Ua, ua, tob tshaj plaws os. Tuaj saum no ntsia xwb mas ib ce twb rhiab tag tag li. Tus dej hauv pob hauv yog dej Nab Mub. Dej Nab Mub loj kawg nkaus thiab tab sis tuaj saum no ntsia ces me me xwb. Ua, txaus ntshai dhau. Tus deb pem no na, mus ze nrad tsis kam thiab na, rau qhov tias tob dhau txaus ntshai dhau. Tuaj pem no ntsia xwb mas twb zoo nkaus li yus twb ya ua haus thiab. Saib tshaj no tas ces ho coj nej mus saib rau saum qhov nco nco saud na, saum cov pob zeb dawb saud na. Na, peb tuaj thaij tus txiv ntxawm no cov phaj nkauj na. Puas tas ces puas hauv qhov los rau qhov no ces coj nej mus saib rau qhov ntawm no seb puas tob pes tsawg. Nkaus kuv tus kheej kiag los twb tsis kam mus ze thaij rau nej saib no, qhov tsua tob kawg nkaus li na. Ib yam li tus aib hais ntshee li ntshee xwb na. Qhov tias tuaj pom qab tsua no tob dhau heev na. Mus nram hav coj nej mus saib qhov uas pom tus dej na, seb puas tob pes tsawg. Tob mus no, dej sib tshuam pem no. Ntsia seb yuav thaij phaj nkauj li cas na. Peb tab tom tis kam las tab tom yuav thaij tus txiv ntxawm cov nam ua nkauj na. Kuv tab tom pib tam sim no mus na, nej soj qab saib thiab pab tiv tam peb thiab. Neb thaij duab los tsis los neb thaij nees? Qw puas tau? Qw tau los. Tob tiag, tob tshaj plaws li na. Txaus ntshai tiag tiag na. Tuaj thaij tus txiv ntxawm cov phaj nkauj ces tuaj pog saum cov noob tsuas siab tiag tiag. Hais tas rau hais dua rau qhov siab dhau na. Tuaj qhov no ntsia tus dej Nab Maub ces me li me cuag kwm laib xwb tab sis mas mus txog ces dej loj loj na. Lub zos Nas Khuab yog lub pem no na. Nyob rau Nas Khuab, lub zos Nas Khuab na, ho Moos Moj na. Nyob rau lub xeev Xias Khuam na. Roob zeb roob tsua zoo nkauj kawg tab sis mas tob dhau heev na, tsis tau luag tuaj sawv ze li lawm.